Могуш яц. ЦӀалас могуш яц. Ишнийро могуш яц. Дела, яц, цӀалас тӀехаьлла яра. ХӀара хириш цхьа хаттар дийр дара со, иза хьо кхуза дона. Хьо кхуза гойтуш ю хьуна. ТӀаккха хӀинца хӀокху керта дона, хӀо цӀен тӀе еана, мел хан ю хьан дона, хӀинца хӀо Исраиловар, Халидовар хӀусаме еана? Дела, кху цӀен тӀе еана, хӀинца Шарпудин, маса шо ду цуьнан? Шарпудин 49-й год яра ву те, 47-й ву иза? 44-й год яра ву. 44-й ву те? Ву. А, 44-й год яра. И тӀаккха шу дӀадохучу хенахь тӀаккха шо кхаьчна хилла? ХӀан, вац, 40. 44-й ма вац? 47-й велахь, 49-й, 47-й хила мегаш ву дона. 47-й, йо, везан Дела, и. А, и галдаьлла ма даьттара. А, даьттара галдаьлла ма даьттара. ХӀинца и ма, вай, хӀинца Шарпуде цхьа шо, со еана цхьа шо, ши шо долчу хенахь хилла ву-кх Шарпуде. ТӀаккха кхуьнга яхана. ДӀадохийначу хенахь кху цӀера дона вуьшта хьо, вуьшта хьайн цӀернаш болчара дӀаяхана хьо, яханий? Дела ца яхана, сайн ненан цай воцуш, тхьамца йоцуш, и тӀекӀел цӀенош дина волу Сайпуди, хӀара ву Сайд-Махьмад ву я? Ахмадов. Сан ненан шича кӀант вара и. Ахмадов, сан нана ерачул тӀаьхьа. Ненан цӀе муха яра? Ненан цӀе муха яра? Хути яра. Хути, яра. ТӀаккха ден цӀе? Ден цӀе Биса. Биса яра. Къаьстина вара. Къаьстина. Вовшах къаьстина дара. ДӀадоху дале хай и? Цхьаьний, сан жимахволу Мухьади бохуш волу ваший я, тхан дай цхьаьний я. ХӀара машен йоттан а беттина, важа машен ю я? И машен тӀе хӀинца дӀакхочур ду, вовшах кхетар ду шу гӀали тӀехь аьлла, тхо вовшийн декъа а декъна, тхан хӀуманаш и да, тхан жимахволу кӀант важа тӀамехь ву тхан. И Насруди тӀамехь ву. Насруди тӀамехь ву. ХӀаъ, тӀамехь ву, и тӀамехь ву. Деана кехат ду, больницехь ву ша, госпиталехь ву ша, ранить вина аьлла, цуьнан деана кехат долуш тхан нана елха а йолуш. Иштта тхо дӀадохор иштта хили. ТӀаккха дӀадохуш, со и гӀали тӀехь цхьана мичахь кхийтина тхо. Кхечу вокзалехь уьш тӀекхевшина хилла, охьабиссийна хилла, хӀокху сехьа кхечу вокзалехь тхойша охьавассийна. Оцу къастарх тхойша къаста а къаьстина, оцу Зеламхин оцарах кхийтина тхо. Зеламхин, Аллахана, Зеламхин. Тхо оцу тӀехь. ТӀаккха тхойшин кера яа хӀума а яц, цхьа а цхьа хӀума а яц, кера хӀума а яц, тхайн, и тхан деца тхан оцу. Нане хьой кхетта, кхетти? Хьан нане хьой кхетта? Сан нане сой кхетта. ХӀа, хӀа. Ваша сан да я, сан жимахволу ваший я, тхан хӀуманаш санна. Тхан кара дӀа йолчу хӀуманаш санна. Уьш дӀабахана. ДӀабахана уьш. ДӀабахана. Уьш Павлодарехь кхаьчна, тхо Октябрьскехь. Октябрь. А тӀаккха ош Зеламхин дона вежарий барий хьоьца? Дера барх Зеламхин гӀери. ЦӀераш яхьа церан? Джамалди вара, СаӀид вара, ЯрагӀи вара, Хьасан вара, Кеби яра церан нана. ХӀаъ. ТӀаккха оцу Джамалдин кхоъ бер дара, ши кӀант, цхьа йоӀ, цуьнан зуда а яра. ХӀаъ. И дӀадохучу хенахь уьш, шу шиъ уьш цхьаьний дӀадахана? Цхьаьний дӀадахана тхо. Ша беш уьш бала а белла, со йиттина. Хьала, Дала декъал бойла, уьш дӀадахана шу. Юха уьш шу дӀадуьгучу хенахь, оцу Зеламхин ваша долу лакхахь дона, и вийна бохуш цхьа ма дара, и, иза, и хьалхо дина дуй? Немцой чу баьхкинчу хенахь, и тӀом болчу хенахь, эцу лакхахь оцу чкъурчохь вийнарг, и кхин вара. Елхош вара уьш. А Зеламхин ваша ма вара, варий? Вара, цуьнан цӀе дага йогӀу? БачӀа вара. БачӀа вара. Вара. БачӀа вара. И до, и цо туркой, цхьа цаьргахула вийна бохуш, цхьа элитир дуьйцуш дона. Оцу и дуй, и ду? Дуьйцуш хилар бен ма. И турко вац, эцчайн оцу туркоца вийнарг хӀара вара, Къаим вара турко гӀарни. А, Къаим, Сайпуддин да. Ден да. Сайпуддин да, ден да вара. Ден да, Къаим. И вара. Дера вара, и муха ван аьлча, тхо хӀетахь, тхайн бенаш санна дахана, хӀокху ӀанагӀерийн кӀотарахь дара. Хьин муьлхачу хьин кӀотарахь дара шу? ХӀокху ӀанагӀар ду я, хӀокхеран. Ӏадлан гӀери? Ӏадлан гӀери кӀотар яра. И араюххахь мича меттехь яра и кӀотар? Ненан ваша, эцу араюххахь тхан ненан вешин Зеламхин гӀеран меттиг ю я? Е доцу чохь. Иштта царна юххехь ду аьлла, тхан ненан вешо хьалдигна дара. Тхан да хӀетахь иккхина лелош ма ву, тӀе ван ца лаьцна лелаш ву, царна ву вечу. А, ненан ваша, ненан вешин цӀе? Аларх. Аларх, Аларх, хӀаъ. ХӀаъ. Юха цо хьалдигна, Эццига оцу Исраил-гӀар бохучу, оцарна вайн гергара ву-кх иза, хӀинца тӀе яьккхира аса и йоккха. Исраил, и ма дацара хӀокхеран, бо иза, тӀаккха ма дацара. ТӀаккха оцарна а юхахь дара тхо. Цо гӀо а деш, дечиг а дахьаш, тхайн бейнаш тхан эццахь, тхан нана йоллуш яра шен вешин юхахь. Тхан да Ӏедало молла ву бохуш, цкъа лаьцначуьра хьа а ваьккхина, тхан дехоша хьа а ваьккхина, иза молланаш бойучу хенахь. Юха и цхьаъ бен, и са чохь хьавеллера иза, и Иреза ву я эцар? Иреза. Иреза ву, кхо церан, да. Ши ЭльмизгӀай. ЭльмизгӀай, да. Мухьаммад, иза нени деваша хилла. Иреза хьан нени деваша хилла. Деваша хилла, хӀа. Цаьргахь и цхьана чохь дӀа а лачкъийна, эцаьргахь и хьа а ваьккхина, тхан дехоша хьа а ваьккхина иза. Ма муха дӀалачкъийнарг? Тхан да вара-кх. Да. Лаьцначуьра хьавалийча, юха а цара дӀа а вигорна кхуьйсу. Шу да вара, вари? Вара. ХӀума а елла ваьккхина хир вара-кх хьа. Ваьккхина хир вара. Теттина даьхни делла хьалха нах тхайн дехой чӀогӀа шайн хӀума доцуш нах ма бара уьш, беллаш къоман. Мамма ца хилла шу да? А? Мамма ца хилла? Ца хилла, тхан да БисаӀ вара. БисаӀ вара. Вара, мамма мила ву? Мамма. Мамма мила ву? Сорила. Оцу Насрудиса отчество муха язйора, цхьа язъян ма юра? Мамаев. Мамаев. Отчество, и Мамаев. Мамма тӀаккха и мила хилла тӀаккха? И тхан ден да хилла. И алгӀеш ву, Мамаев, Мамаев, ден да тӀаккха. Ден да тхан дукха хан. ТӀаккха. ТӀаккха иштта оцу чохь то а велла. Юха а иштта церан оцу Ӏедал керта вахийтича лелийна-кх и тхан молла ву бохуш, и тхан да, и керта вахийтича лаца хьийзийна-кх и тхо дохко, тхо хӀинца со хаар хилчхьана, цуьнан марзо эца яц. ТӀаккха иштта дохкучу хенахь юха вай дохочу хенахь тхан да иштта тӀе а вуьтур ву, и герз хьалахь де, нахегара герз хьалахь де, шаьлта ерг, тапча ерг и хьалахь е, партизан вахийтур ву аьлла, оцу партизанаш юкъе вахийтина тхан да тӀаккха. ТӀаккха и герз хьа а лахь дайтина, вайна иштта виса латтийна, и боху мекх вайна тӀаккха. ХӀа, хӀилла дина цара. ТӀаккха цхьа хӀума ала лууш вара со. Оцу Маштакъахь Ӏийний шу? Дера Ӏийна Маштакъахь. Маштакъахь ду, БисаӀ молла а деш Ӏийна бохуш. Иза а хаьа суна. Цуьнан дерг дийцахьа хьуна, хӀун хаьа хьуна, дага хӀун ду? Цуьнах дага ца ду. Цхьа ма ца ду. А цигахь оцу Маштакъахь Ӏийнарш муьлш бу олуш ду хьуна, муьлш бу аьлла, масала, БисаӀ Ӏийна цигахь. Кхин цуьнца мила Ӏийна цигахь хӀинца? Цуьнца делахь хоттунхой Ӏийна эццахь. ХӀинца уьш бан бац хьуна, и хоттунхой, до цӀа дахьарой, хоттунечу цӀа дахьарой, уьш хилла оцу Маштакъахь. Дашбикин ӀалавдигӀар, Дашбикан. Бисайта АбубакаргӀар, Дашбикан ӀалавдигӀар, уьш. АбубакаргӀар. Бисайта Абубакар, Махмудов СалмангӀар, уьш. Махмудов СалмангӀар, тӀаккха хӀокхуьнан вуй, Рамзан, цуьнан дай уьш. Мила Рамзан? Бачаев. Бачаев Рамзан, ХӀарун. ХӀарун ду хьуна. ТӀаккха и юха оцу Бисайта Абубакара а элира ду хьуна, кхечара а элира, тхан ден да Халид, цуьнан ваша Абу, уьш Ӏийна а бохуш дара. Уьш Ӏийна. ТӀаккха уьш Ӏачу хенахь БисаӀ вара боху цигахь моллалла деш. Моллалла деш вара боху. Тхуна хӀун дина хьуна аьлча, тӀаккха суна дага ца догӀу иза, тхан кӀанте оцу вешо дуьйцуш хеза. Уьш бахка а баьхкина, вайн нахчий бар бах, уьш баха, нахчий мотт буьйцуш нахчий бар бах, куйнаш а даьккхина, моча кетирш йохна, юха царна юкъахь гӀазкхий бар бах. ХӀа-хӀа. Юха и тхан лаца да лоцучу хенахь, и тхан лаца да лаца баьхкича, догӀу дитта кӀел тхан да охьа а хаийна. Верзина цӀена охьа а хаийна. ГӀура яра бах, ара ша а хьакхаш. Шира, хӀа. Цхьацца тӀам а лаьцна, тхо ши бӀаьрга ара кхаьчнера бах, цхьа кӀант карахь вара бах. Со муху ши шо кхаьчна. Жима, жима хилла, хӀа, хӀа. ХӀа. Юха ара кхаьчна, ара кхаьчнера бах. ХӀа. Юха оцу гӀазкхаша муху коьртах куьг хьакха, куьг лаьцна чу далийра бах. Нахчаш ара кхоьссина, гӀазкхаш ду. ХӀа, бусурба нах бу-кх вайнаш ду. ХӀа. Дала битахь. ТӀаккха иштта чу а далийна, коьртах куьг хьоьхуш, тхан нене хӀу иштта кхардийтина, тхан доккхийна дага дагӀара. Иштта тхан чохь яа ма йийра бах. ТӀаккха тхан да-м дӀалигира бах цара. Тхан ден шаьлта доьхкий кхелина шаьлта арахь, хӀа, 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 хилла. ХӀа, хӀа. И охьайиллина чохь йиссинера. ХӀа. Цара кхин хӀума меттах ца хьадинера, цара и охьайиллина чохь йиссинера. Иштта и тӀаккха суна цигара цӀа даьхкаш дерг дагадогӀу суна. И дӀавигар дона вай шу, 44 шарахь дӀадохаделлий вигний? Дера вигна, цул дикка хьалха. Цул хьалхо вигна. Цул хьалхо шерашкахь вигна. ДӀадохочу хенахь доккху тӀам тӀе а вахийтина цо, жима волуш. А, 18 шо кхачаза долуш ву. 16 шо, 18. 18, иштта вахийтина баха. А, хӀинца нохчий сий доцчу бойла, хӀинца цхьа шен лаамехь бовлуш болу берш бу я? Иштта оцу юккъе вахийтича, ша шен кӀант шена паргӀато хир яра, шен кӀант, и нохчий таӀлим бехбелча дӀадуьйр бара аьлла. Вахана и шен кӀант ведара а виг, и кӀант дӀа а велла, хьан веаш воьлуш вац тхан да. Да, бех бац. Ма дӀа а велла ша, и тӀам тӀе а велла ша. Де, де, иштта хала. Иштта тӀамехь лийри, и масийтта тхуна хӀун ду ца хууш лийри. Чевнаш, масийтта чевнаш йина цунна. ХӀинца, хезаш, хӀинца, уггар хӀинца хьо юьрта дона, хьан дайх дона, ну, хӀара хьан марзхой бу, хьан дайх дона, уггар хьалха юьрта веанарг ву олуш верг, хьалхара стаг мила хууш дона, хӀинца цигахь болу лакхахь болчарна ца хаьа. Хьалхара стаг. Хьалхара стаг, хьалха шуна долу. Тхан да ву я, тхан да, хьуьжаре деша виъанчохь висина кху тхан. Хьуьжаре, мичара хьан веана хилла и? Ригхара хьан веана. Ригхара хьан веана хилла. Ригхара ша берг шен тайпа а, тукхум Ригхах а долуш. Уьш цигахь болуш, кхуза хьуьжаре веанчохь, тхо тевзина дуна, хьуьжаре хилла до, Ӏиналла дехьа, шен маьждиг тӀехьа, кхуза Ӏелам нах хилла. Иштта аьлла веана хилла хир ву-кх вуй? Иштта деша веана, деша а веана, и дешар чекхдаьккхина, ша дерг, и ша дерг дешар чекхдаьккхина, юха молла вахийтина хилла кхайта. Хотнечу вахийтина хилла, мичахь вахийтина хилла, цхьа цунна молла вахийтина хилла юха. Хотнечу ца вахийтина, муьлхха гӀур вара иза? А, гӀур вацара. ТӀаккха тхан нана, тхан нана ялийна цо кхузара уггар тоьллачу нехан нана а, гӀезало а йолуш. ХӀокху Бир ву я? Бир, Бир, ГӀуьда. Йишин йоӀ ю тхан нана, Бирин йишин. Дуьйцуш хеза суна. Бирин дейша. Дейша, дейша. ЦӀе дага йогӀу цунна, цӀе муха ю, ха? Хьайна? ЦӀе оцунна ялийначун. Тхан ненин? А, шун ненин йогӀу, вуьшта, важа Бири вешин йишин йоӀ ю бора я? Бирин да я сан ненан нани я йишин ваши хилла. Бирин да я хьан ненан нани я йишин ваши хилла. Йишин ваши хилла. Хилла. ТӀаккха Иреди я тхан ненан дай ши ваша хилла. Ши ваша хилла, хилла. Иштта. ТӀаккха дона. И иштта ялийна ю. ТӀаккха хӀинца, тӀаккха хӀара хьан веанчул тӀаьхьа цигахь Ригахь берш хьан баьхкиний кхунна? Ригахь хьан баьхкина, дӀа а боьлхуш, хьан а боьлхуш, теттина тхуна охьабоьлхуш, уьстагӀ, уьш охьадигара цара, даьхний, уьстагӀий охьадигара цхьана хенахь гура дара я баьстина ваьхьар дара цара суна. ЧӀогӀа. Дера бара-кх дукха оьзданг нах бара тхан дехос. ХӀинца, хӀинца уьш цхьа а цхьаъ ван а вац, хьуна тӀаьхьарий и тхан девешин кӀант Чича висна оцу АлгӀан Ермоловкехь. И хьайн дехой буй, цӀераш яхана цунна? Тхан дехой, Хьан дагабохуш белахь? Да, да, а хилла, деваша, кхин деваша а ца хилла, тхан дешичой хилла. Дешичой, тӀаккха церий яхна. ИбрахӀим, тӀаккха Муьрдиг бохуш цхьаъ хилла, Делан къорна церан цӀераш дагахь цо, йоккха а ма яц цо. А, йоккха. Иштта хӀинца цхьаболчийн цӀераш йогӀу цунна дага. А, хӀинца и Вицелла. ТӀаккха Нуни. Масане бара уьш, дуккха а бара уьш. Деваш цхьаъ хилла, дешичой хилла, хилли? Дешичой, хьа. ТӀаккха дежари хилли? Дежари ца хилла. Ригахула кхуза хьа а бохуш, хьошалла а деш, дӀа а схьа а лелаш хилла уьш, хилли? Дера гӀел, тхо хьала, тхан денан, тхан дас охьа а яьлла, кхузахь а ара. Тхан денан хьала а йигара. Тхан дӀадоьлхучу хенахь къанъелла а йолуш денан яра, тхан бошлакх шеш, бертанаш деш, чӀогӀа говзарг яра. Денан яра. Чу эш деш. Кхузахь хьо юьртахь Ӏаш яри? Яцар де, бу хьала а йигар, охьа а йигар, иштта лела. Цигахь а до, Ригахула дӀас. Говр тӀехь охьа а йигар, хьала а йигар, иштта йоккха. Кхузахь Ӏари иза, кхузахь иштта хьацца. Кхузахь ма Ӏар, кхузахь кӀорда ма дине, цунна кӀорда ма дине, хьала а ма йигар. Аса боху, иштта болу хӀума дуй, и вертанаш деш дерг, чуанаш деш дерг, ша дӀаязбеш ма ву со, массо а дона. Дела, я верт дора цо, чу а дора цо, маша дора цо. ЦӀе яккха цуьнан, цӀе юха. Бора цо, Сахьат яра цуьнан. Сахьат. Сахьат. Сахьат, Сахьат. Сахьат, Сахьат. Сахьат яра, хьан денан яра, яри? Сан денан. А, денан. ТӀаккха денана, тӀаккха денда, ара у. Денда дукха хан йолу хилла тхан велла, денда. Денда. Дуккхина ца вуран вай. Денда БисаӀда дона мама хилли? И доккхачу иштта Мамаева аьлла еана цуьнан, Мухьаммад хилла. Суна дуккха а веш, муха хилча ду, хьа? Хьалла, хӀинца масала хьадалур вай ду. ХӀинца Ахьмад уггар волу жимахволу кӀентан цӀе муха ю? Дагайо? Уггар жимахволчу кӀентан цӀе Ахьмадан? Абу ю. Абу ю, хьалла. Абу да Ахьмад ву. Ахьмад да ара Насрудди ву. Насрудди да БисаӀ ву. БисаӀ да. Цуьнан да Махьмад хилла. Го, Мама олуш, Мамаева аьлла дина. Мама яла, Мама хилла. ХӀинца цуьнан да догӀна тӀаккха? Цуьнан да ца хаьа. Цуьнан да юьйцуш ца хаьа. Ца хезна. Дера къанара ца хезна, кхинца хуур дара тхан ден. Тхан вешин шичан хуур дара хьуна ша. Изо дела, и хаа ду, и суна хаа дезаш ду-кх ду. ХӀунда аша шадерг дӀаяздеш ду, хьалла. Хьалла ду, Абу Ахьмад шиъ вуй, тӀаккха Насрудди кхоъ вуй, тӀаккха БисаӀ виъ вуй, тӀаккха важа, хьан, виъ, пхиъ, ялх. Ялх бен ца хӀуш, шиъ хила везаш ву. Цхьаъ хила везаш ву, мухӀне. Тхан ден вешин, тхан ден шича ву, шина вешин вара и шиъ, цуьнан йоӀ ю, эшаш тӀехь бух бохуш. Ша ерг и тхан архив ю я, и хьакарйина шен бах цо. Боху. Ша дерг тхан масийтта да, и хьакарйина шен бах, оцу йоӀ. ХӀинца йолуш ю? Я до Тюмене дӀаяхана бара, хӀинца хьайогӀур йолуш ю бара. Хьажан хилаш. И карийнехь шайх лаьцна дона, суна цхьа хӀума хилча дона, ас и шух лаьцнарг дона, кхечара лаьцна тӀеяздийра дона. И суна хуьлуьйту агӀо яйца дона. Да, и бух, оцо элира кхуьнга цкъа карадахана долчу хенахь эшаш тӀе. Ша ерг и вайн дайн архив хьакарйина. Карийнехь и архив дона, тахана дона, зударшка дона, и дукха лаьттар яц? Эцу яздина вахьийлина хилчи, тӀаккха цул тӀе дуьйна кегийрхо тӀекхуьуш дона, дӀакхехьа хала дац дона. Ай голш стаг дона, билгалдаьккхина хилча аттар. ТӀаккха хьалла иза хӀинца и билгалъяьккхина. ХӀинца оцу Зеламхе юкъаметтиг муха а гергарло йолуш ду шуна, суна хаьа дона, иза муха. Зелам, тхане, Зеламхин дай тханани йиши-ваши хилла. Зеламхи, Алархи, шу шиъ, и шиъ йиши-ваши хилла. Йиши-ваши хилла. А тӀо Зеламхи дона, оцу ШаӀрани олу, ШаӀран сума дуьйцуш вац олу, шен чӀогӀа хаьа олу, цхьа хӀума олуш вац. ТӀаккха юха аса хаьтташ дона, хьан девежарх лаьцна дийцахьара, сайн цхьа хӀума хаьара суна. Суна ца хуур хьуна хаа декхар дара, аьлча олуш стаг вац дона. Я Умистана а ца хаьа дона. ХӀинца оцу охьайнгахь дона, вай советан тӀе а деана, тӀом бечу хене, и девежаре белахь, цхьа велахь дона, тӀом беш хилла бохуш дона, цӀераш цхьацца хӀума хаьа суна. И цундела хьуна хӀума а хаьа оцу Зеламхара агӀор? ТӀом беш? ХӀаъ, до, вай гражданский тӀом олу-кх вай, совет чӀагӀлучу хенахь, тӀеболчу хенахь, гӀалгӀашкаш дуьхьал тӀом бечу хенахь. ГӀалгӀашкаш тӀом беш цара хилий ца хаьа. ХӀан хилла, Хьамид бохуш тхан нана, ненан ваша а вийна цу тӀемехь. И боху Хьамид, и суна хезна ву, и дӀаяздина ву со, кхин даго. Эла, и Хьумайд бохуш, оцу ИрезагӀера, иза а ву. Хьумайд ву цигахь ду. Дан делахь сан дӀаяздина хӀинца хьуна ала а ду, бан ма вара хьуна шен цуьнца вицвелла. Иштта бу, уьш хаьа суна, хӀинца суна дагадогӀуш, уьш хаьа суна, оцу гӀалгӀашкашца, Ӏаббаза, И дийца, и дийца, и дийца. И дийца, и дийца, иза хиъна суна, делахь хӀинца ахь дийцча гӀоле кхиъ хир ду. ХӀара Ӏаббаз ву е? Цо вовшах а тоьхна, ярташкара охьабоьлхуш. И дуй а дуьйцуш дерг? И дийца хьайна хууш дерг дийца? И хьайна хууш дийца? Иштта и хаьа суна, цара тӀом бина, и хаьа гӀалгӀашкаша цара тӀом бина бохуш. И хаьа суна, кхин ма ца хаьа. Ӏаббас, Ӏаббас хилла, цара кхузара охьабигна нах хилла. Кхузара ярташкара нах хилла олуш ду цигахь. Муьлш хили, иза важа иштта и хӀуманаш кхетам, кхин дерг, важа дерг, уьш дага и хӀуманаш, и хир дарий, и дага хьан дара ара хӀетахь. Хетта ма ца хеттина ду. Хетта ца. Я хӀунца хӀокхуьнца, хӀинца бала болуш стаг вац, эцу со тӀе волавелчара со яздина охьайилла гӀерташ вара ду, тӀаьхьенна ду. Хин цо дохочу хенахь 13 шо долуш хилла цо. ТӀаккха сайн ишколехь, сайн урок яр бен. Кхин сан бала а бацара, цхьа а хӀуманна а кхин бала ма баьа, ма ца. Сайпудин йоӀ санна оццул яра-кх со. ДӀадохуш. ХӀа, муьгур ду, хӀинца оцу хьал яра. ХӀинца хьан хӀокху, хӀинца хӀокху хӀусамашкахь долу хьал, и хаа лаьара суна дона. ХӀинца ХӀарон-гӀалахь кхерий дона. ТӀаккха хӀинца кхерий дона, баккхий нах кхин берш аша, сан хууш бара дӀаязбина. ТӀаккха иза ма ша берш хьуна хуур дац. ХӀинца тӀаккха хӀинца хӀокху кертахь дона. ХӀаро дона, хӀокхуза вай шу цӀа даьхкинчу хенахь, муьлхачу шарахь иштта дуьххьара директор школа вахана бохуш, иштта сан хьесапехь ду, я цул хьалха кхиниг хилла вахана, юха цхьа кхин цхьа а ду, хьан дош ду, махка тӀе Мухьаммад-Хьаьжа бохуш, жима хьалхо и вахана, цул тӀаьхьа ХӀаро вахара бохуш цхьа хӀума ду. Цуьнах дерг ду, хаьа, муьлхачу хенахь директор вахара ишколе дона, ХӀарон дагадогӀу? Дела, муьлхачу хенахь цо лелийнарг ма къаьхьа хӀутту ма бу бахьа, цо дӀадохийначул тӀаьхьа со йиъана а йолуш, цо бархӀ класс яьккхира вечерний. ХӀаъ. Октябрьскехь. ХӀаъ. Цо бархӀ класс яьккхина, юха иштта кхин доцург юха Чутанке дӀадахана тхо цигара, кхелхина цигахь гергара нах бу аьлла. Юха цигара цӀа даьхкина тхо. ХӀаъ. Цигара цӀа даьхкинчул тӀаьхьа, как раз цхьа хӀума яц, хӀокхузахь туьйре, цхьа дохийна, даржийна долу хӀума ду, я цӀа деана башха хӀума дац. Шу дӀадоьлхучу хенахь, дӀадаххар юха хьадаьхкина, хӀокху хӀусаме юха хьадаьхкина. ХӀокху хӀусаме хьадаьхкина, хӀокху. ДӀадоьлхучу хенахь хӀара хӀусам ю, юха доьлхучу хенахь хӀара хӀусам ю? Муха даьхкина, цӀа дохкуьйтуш дац кхуза. Со шуьйтара ю аьлла, шуьйтара, со хӀинца сан наха цӀа югуш ю аьлла, иштта шуьйта язъелла даьхкина ду тхо. Вот тхайн вайнаш ду, невре язбина бара вайнаш. ТӀаккха хьавеанчул тӀаьхьа цо хӀун де хьуна аьлчи, махка тӀе, гӀали тӀе, училище заочно дӀа а тасавелла. ХӀаъ. Махка тӀехь 10 класс, 10 класс яьккхина. Цо ша доьшуш дешархо? Доьшуш. Юха тойзнах болх беш ву иза. Учитель болх беш ву. Учитель болх беш ву. Тойзнах учитель болх беш ву, и махка тӀехь 10-гӀчу классе а веана, юха 10-гӀчу классе а веана, ХӀаъ. гӀали тӀехь училище дӀа а тасавелла. А кхаъна хьан? Юха хӀара цӀенош деш ву. Вот ахь им дика ларуш ма хилла. ХӀаъ, Делан Къуръанра и хьаьнгге аьлча хӀора дона и лелийта цо. ХӀаъ. Юха и 10 класс. 57-й год дуй? Хир ду-кх иза. ХӀаъ, цӀа даьхкина. Шу 57-й год цӀа даьхкина, вайнаш 57-й год цӀа баьхкина. ТӀаккха? Оцу хенахь. ХӀаъ. Юха и 10 класс чекх ма яьккхинехь, юха институте дӀатасавелла иза. ХӀаъ. Училище дӀа а яьккхина, институте дӀатасавелла. ХӀаъ, хӀаъ. Юха шен болх беш ву ишколехь. Вов, тевзна. Тевзна болх беш ву юха. Шен ишколехь болх дӀатасаьцна кхо, ХӀаъ. Заочно, заочно. Заочно, заочно. ТӀаккха и институте дӀатасавелла, и институт чекхъяьккхина цо. ХӀаъ. ТӀаккха цул тӀаьхьа вахара кхин директор. Вахара. КӀезиг лелира, дукха ца лелира и директор ма. Иштта и дара-кх суна уьш. Иза цхьаццалгӀа дагадогӀу суна. До махка тӀе Сайпудди хӀорш, и вовшах летта ситуация яра. И цул тӀаьхьа ду, дика. ТӀаьхьо ду, и тӀаьхьо ду, иза ду. Там Шарпудди институте дӀатасавелла. Шарпудди вара оцу вара? Вара хӀинца. Институте. ТӀаккха и сахьихь вай юьртара ду, уггар хьалха вай юьртахь, шу дохийна цӀа даьхкинчу директор хилларг ХӀарон ву, и цундела и ду. Иштта и хӀума ду. ТӀаккха кхин хӀун дара, дела. Мигар ду тӀаккха. Я хӀунда ху. Иштта. ТӀаккха хьалха хӀинца хьан ма хатта. ХӀинца хӀо, хӀинца марзахой хӀорш, хӀорш со кхерий, ирзош хилли кхерий, отарш хилли, хӀорш мичахь Ӏаш хилла, ардаш хилли кхерий, латтанаш дона, мичахь хӀун лелош, хьан хьесапехь дона, хьо цӀеенчу хенахь деггам изам тӀехь ду. Хьалха баккхийчара дуьйцуш ма хилла, тхан хӀокху тайпана тхан хӀокху хӀара и меттигаш хилла, Эццахь Ӏаш хилла, Ленехь Ӏаш хилла, Гурунчохь Ӏаш хилла, Маштакъахь Ӏаш хилла, ГелатӀехь Ӏаш хилла бохуш, Арюхахь Ӏаш хилла дуьйцуш ма ду. Иштта Ӏийна ма ду адам дона. ТӀаккха иштта кхара дона, дуьйцучу хенахь хӀинца хӀокху кертара, хӀинца масала, Исраилов вахара хьаоьцур вай. ТӀаккха эццахь воккха стаг вара кхин дехьара. Дала гечдойла. ТӀаккха иза ара, ХӀарон ден да вари, деваш вара. ТӀаккха Дала гечдойла, Супя Ӏийра цуьнца ду жима волчу хенахь. Супя Ӏийра тӀаккха. Ши ваша вари, ши Вадия, вашия, и ши ваша вара оцу кертахь, Умар-Кхай да я. Ара Валиди, Валид, и ши ваша вара. ХӀара Валид дам со духтур ву бохуш дона, и забар шеш дона. ТӀаккха оцунна истори тхьаьсса хаа суна. ТӀаккха хӀинца со хӀун ала тхуна, хӀинца кхера дона, Оцу гел тӀехь и ирзош, и хӀумий хилли? Оцу гел тӀехь ирзош ма хилла кхин. До араюхахь хӀинца долуш ма ду кхин. Хакхийра бала болуш хӀума къуьйсуш, цхьаболчу наха къуьйсуш, кхиндерш, важдерш, хӀокху Ӏан гӀера ма ду. Юха ваша гӀера ма хилла. До гел тӀехь ма хилла. Юха и до эццахь верг ву я кӀай маж йолуш верг. Цуьнан да вара-кх иза, оцу араюхахь Ӏаш вара иза. До мичахь ву иза, бахьанехь ву кхин Теркйистехь. Так, мила ву те вуьйцуш верг? Вац цхьа кӀай маж. Газмагбаев хӀара мила вара иза, Идрис. ДӀаваха ин вац. Дера кӀай маж йолуш ма ву Идрис? Вац, вац, до север ю, иза севернехь, оцу Никола, хӀун, Ленин совхозе де дехьа меттиг, хӀун меттиг ю? Эццахь вац цхьаъ вайн гергара стаг. Ва му, иза милсин, са куьйса хьацо. Де, до тохайчуьра Матуса йиги цо, юха и йита, и йита, и тена. И доьзалш болуш ма ву, хӀинца ван ма вогӀу керт-керт. Тохайчуьра Матус. Ну, Матус я, са дукхийта. Хьанен ву-кх иза. Хьанен вешин, хьан ден вешин кӀант ву-кх иза. Ву. Да, ас цӀе яьккхина бохуш верг вара иза, араюхе. Вара, вара. Цуьнан кӀант вац? Есраил. Цуьнан кӀант. Аха, мегар ду. Ахь хӀинца, иштта хӀинца ахь эли. Хьала хӀинца тхан ден-нана хӀокхера ю. Я. ХӀинца оцо дона дуьйцуш хезна со, масала, хӀинца Ӏелам нах хилла. Цунна хуур дан, цунна шадерг хуур дан, цунна хаьара, цо дийцинарг суна хаьа дона. ТӀаккха церан деваша Махьмуд хилла. ТӀаккха важа дона, тӀаккха ден да Джабраил хилла. ТӀаккха хӀинца хӀокху кешнашка дӀавоьллина бахьа, Махьмуд дона. ТӀаккха и санна болу Ӏелам нахана и Махьмуд хӀокхуза вай юьртахь дона, эцу маьждиг тӀехьа оцу хьуьжаршкахь хьоьхуш хилла и дона. Боларна, тӀаккха вукхарна, кхечарна хьоьхуш хилла. ТӀаккха хӀинца баккхийчара дуьйцучу хенахь дона, хӀинца оцу хамиг хам бохуш цхьаъ, тховлахьа хьеран-коьрта бахьана долуш, тхан Сибрех вахийтина бохуш, дуьйцуш хилла. И цуьнан хӀума хаьа хьуна? Хам ша ва хир ду. Суна хӀинца церан иза цхьа гӀенах кхин варий церан жима гӀерг? Цхьаъ ма вара церан жима цхьаъ. Жима ма вара, воккха стаг варий, кхин воккха стаг вара. Вара, вара, хӀа, хӀа. Вайн вешин кӀант вара, хьан дене. ХӀинца оцу, хӀун, оцу Бибагар боцчу эццахь цхьа хьеран-коьрта и лахьа хилла, и бахьана долуш суна, и муха дона аьлча, дукха дуьйцуш дона, къамел ладоьгӀна ду аса, хӀара эццера Дули, Дули мара мила вара иза, Дулаев эццера юьртахь хилларг. Хьамза. Хьамза. Дули Хьамза тӀекхайкхина хилла бахьа иза. ТӀаккха иштта хьо дона, хьеран-коьрта а болуш дона, хьо тарволуш стаг ву, ахь Ӏемат аьлла. ТӀаккха хӀара важа аьлла. ТӀаккха шен хьеран-коьрта дона, массеран ю хьеран-коьрташ ю, ду тӀаккха чархаш ю дона, нах къахьоьгуш ма ду дона. ТӀаккха хьо кулак ву, ахь Ӏемат эр бу. Делан ша дона, шен вара де кулак хилла дона, хьан вара да бедняк хилла аьлла. И аьлла, и дешнаш аьлла, дона ма тара хьан вен бу. Оцо и санна болчара дона, дукха хӀаллакбайтина боху дона. Вай, хӀаллак мишта байтина? ТӀаккха иштта цара дона, и меттанаш детташ, дӀа а бохуьйтуш, и хӀума лелийна бара. Цара меттанаш детташ чу хьайна ца ваьхьаш вара тхан да. Цара меттанаш. Цо хӀун дира хаьа? ХӀинца вай тхо дохочу хенахь, тхо дохочу хенахь тхан да цӀахь вац, эртина шен цхьа говр, нехан шен гергарчу нахе дӀаелла вахана варий. Юха веана и Хьамза хьакхийча. Чу кхаьчна и Хьамза, мича вахана элира, шун говр мича яхана, шун нуьйр мича яхана, шун да мича вахана. Тхан ваша тӀамехь ма ву уже. ХӀокхеран цӀахь бу, тхан ваша тӀамехь ву. ТӀом дӀабоьду хан ю-кх, юй? ТӀом дӀабоьду хан ю-кх, немцош тӀом? Немцош тӀом дӀабоьду хан ю, тхан ваша тӀамехь волу хан ю. Как раз оцу хенахь. Насурди тӀамехь волу хан ю? Оцу хенахь дӀавигна ву-кх тхан ваша. ТӀаккха и бен цхьа а гӀо дан стаг воцуш, тхан дена а хӀеттахь партизан вахана бохуш, эццига оцу Ӏедало Ӏехонна кӀелхьарваьккхина вара иза. Аха. Юха чу веана иза, мича, цӀахь вац, тхан да цӀахь вац аьлча. Меллаша и нана боккху тхан хӀетахь цхьа гуьрже куш олуш куз бара, и куз эцна. И ас хӀара а бац хьуна аьлла, и куз дӀабаьхьна. Хьамза баьхьи? Хьамза и куз дӀа а баьхьна, Меллаша и тхан да хьавалавира, кхана Ӏуьйранна хӀара тхан жимахволу кӀант вара Мухьадди бохуш. ЙоьалгӀачу классехь вара иза тхьовра. Ваша вара? КӀорачу классехь вара, хьан? Хьан ваша вара? Сан ваша вара, хьан? Вара. Ӏуьйре хьа а баьхкина, хьайн гоьлла хьаэца, хӀинца шу санна кегийчу догӀу некъ тобанна дуьгуш ду аьлла, гӀазкхий а баьхкина, и кӀант дӀавигина. И кӀант дӀавигча, догӀу хьеча охьа а дигна, цигахь гулбина, дӀа маьждиг чу баьхкина хилла, кхуьш дӀахьаьжча. 44 году дуй? ХӀаъ, и ду, и ду. ТӀаккха Хьамза хьалха а ваьлла езаш ву-кх вуй? Хьамза ву-кх. Куза как раз дӀадехьана ву-кх. Юха Ӏуьйранна, шолгӀа Ӏуьйре ю хьуна иза. ТӀаккха адам дӀадохий? ДӀадохо кхеташ ду? ДӀадохара оцу Ӏуьйранна, дӀадохийна адам. И куза мича баьхьа, Хьамза мича баьхьа и? ЦӀа а веара, и цӀа велча, вала а велла, тӀаьхье а ца хилла, цуьнан хьалхе а ца хилла. ХӀинца и дӀадуьгуш хилла, оцу товачохь вовшахтоьхна дигирий шу? Дигира, Сайд-Мохьмад-гӀайра уьйтӀахь гулвинера хӀокху некъал лакхе. ХӀара некъал лакхе дӀо хьенех цо. Оцу хьалха дӀо, цхьа майда ю, цӀовхи гул, кӀелхьара цхьа майда ю, эццахь гулдина боху. Эццахь гулбинарш дӀа чу бихкинера маьждиг. Маьждиг. Оцу дӀадохош дӀо муьлш бара уьш. Капаре? Гилани гӀа буй? Оцхабо. Оцхабо Гилани. Церан цаьрга гулбина. Церан цхьа даккхий цӀеношкахь цига гулдина. Цхьаберш хӀокху оцу Сайд-Мохьмад-гӀайра гулбина цигахь хӀокху некъал лакхахь, миша тхо де тхо. А цхьаберш дӀо, эла тӀехь ИсалгӀайра, оцу Раул кӀел гулбина бу. Ой, шен-шен куьпашкара и гулбина бара уьш, куьпаш. ТӀаккха тхо долчу майда йолчу ишкол йолчу лакхахь гулбина бу. Оцу хенахь, оцу Эльсинджир дӀо, цхьаберш, уьш хьа а балийна, хӀокху товачохь гулбина, уьш Эльсинджо охьабигинера боху, и дӀабоху, цундела хӀума хаьа? Ой, Эльсинджо юха тхо оцу Сайд-Мохьмад-гӀайргахь гулдина а долуш, охьабалош бара и нах, тхан да Эльсинджа висина ма ву, и говр Эльсинджо нах хьабалош бара, буй? ДӀаэцна, и говр дӀаэцна вахханчохь цигахь висина ву тхан да. ХӀаъ. Юха хьабалош волуш, со гуттар а оцу новкъа дуьхьал ян. Тхан да иштта коьртара куй хьа а баьккхина, иштта куй лесталуш вара тхан да. ТӀе ца ваийтина. ТӀе ца ваийтина, эццара уьш буй, душгӀар барий эццара. ХьанцаргӀар буй. Бара дан дача. Церан керта гулбина, церан керта хилла-кх и нах. Эрсинджинаш цига гулбина. ТӀе ца, эрсин маьӀ-маьӀнийн чу бихкина, бихкина. ТӀаккха иштта кхин тхан да цунна тӀе а ца ваийтина, со цунна тӀе а ца яхийтина, и буьйса дӀаелина, юха Ӏуьйранна тхан да тхуна тӀаьхьа ваийтина. Тхьа ваийтина, оцунах гӀурт хилира тхан. И машен йоьттинчул тӀе Ӏалелай, валлай, Ӏаллай, валлай бохуш, и доьлхуш, и белхаш, юха сой тхан нанийн бух йистехь, керахь хӀума а долуш, цхьана. Амма алар ду иштта.